Ama-buffalo nama-elephant aseshaye 617,000 usephule irekhodi njengengoma estrinywa kakhulu evikini lokuqala iphumile-ke ihlula bani-ke ayihluli muntu kodwa-ke isingaphezulu kwekaMthandeni ethi ena 24/7 uMthandeni wayikhipha last year yashaya 515,000 irekhodi-ke bese limile-ke isikhathi eside-ke lelo simbonge kakhulu-ke uLimithi-ke nala lapha kuthiwa ama-album amaskandi athe mayifika nje iphumile ngeviki lokuqala ahlala nje phezulu singabala uSminoff, Khuzana ngidlala nengane, Mzukulu ngifento zami, uKhuzani, Inhlanhla, iza nebhadi, Mlabalaba izethembiso unumber 10 ekaLimit nalo unge-6 ke uLimit nalo uthi enze lokho kuKhuzana-ke ungene kabili-ke kuyilist yiwo lama record hlale sikhuluma ngawo abantu abangawazi abathi mase bawabona benze ngathi abha right-ke sekuthiwa-ke nansi-ke i-main point yale video le ama-streams amaningi e-album ngamaskandi aseke abakhona-ke asephumile-ke i-top 10-ke le uLimit nala-ke is a new record holder-ke umphathi werekhodi elisha sha yokuthi ashaya ama-streams amaningi ngeviki lokuqala-ke number 1 Limit nala i-album yakhe number 10 ishaye 4.9 million uMzukulu last year washaya 4.6 million uShenge le angiyazi le stika Shenge semele angicacisele umuntu ngikhulume naye le uShenge akana album akana EP akana single uShenge noma khona engayazi azoyijumpa sizoyakukhuzana Khuzana ibambe ku number 4 uthi kanjani ngasazi ukuthi Khuzana yena washo u3.98 million uMafikizolo 3.2 million Mezi Music 2.8 million Feza Langa 2.6 million Tencane 2.5 million Thandeni SK 2 million eShemba 1.9 million abantu abastringiwe kakhulu ngeviki lokuqala-ke lapho-ke bayi-10 le kaShenge kusamele besichaze ukuthi ibuya kuphi right bathi-ke ama-rekhodi-ke lawo top 10 yama-songs or yey'ngoma ezistrinywe kakhulu eSouth Africa siyacabanga ukuthi mhlawumbe eSouth Africa ngazi-ke noma-ke umaskandi or eSouth Africa abachazanga kodwa uma ngibona number 7 uthi 26 ngiyabona ukuthi shuthi-ke eSouth Africa zonke iy'ngoma sezizaba khona-ke number 1 uLimit ama-buffalo ama-elephant 617,000 number 2 ngimbe lomhlabathi 446k uLimit futhi naye number 3 unyonge Trey 437 uLimit futhi nala number 5 uLimit nala 381,000 number 10 number 6 uLimit futhi ngiyamthanda uDad 368k number 9 siyoqala phansi 321k wama-streams lawo ngibheka uLimit-ke nizobabona-ke abanye abakhona-ke abenza le top 10 onjengo Valentine uSikhanga-ke loyo nabanye-ke bathi-ke uLimit nala kuleli viki leli esikulona-ke uyi-Australia kakhulu as a artist yase-South Africa uyi-Australia kakhulu ukudlula bonke abantu lokho bakwenzayo usedlule ngisho Kabza the Small Kabza asazi noma ukhabazela yini so kunjalo engenza kwethu ilokho besifuna ukuthi na sikhulume ngakho base bethi futhi uLimit nala ukugcina nci uMaskandi wes7 ukuthi yena no ngiyaphetha bathi yena uday number 7 lapho ekwazi ukuhlala khona is number 1 uma-Apple chart music umuntu wakwenza kakhulu lokho Khuzani insuku ezimbili uLimit usekwenzeke 7 days